et lähete vanaemale külla. Nii. Ja vanaema kutsus teid külla, et tema teeb teile pannkoogi õhtu. Aga kuna te pole nii ammu vanaema näinud, siis vanaemal nii ja meel, et rõõmust süda oli natukene valasi ja kukkus kopsi niimoodi pikal. Mis teie nüüd teete siis? Tara! Kuule, mis sulle juhtus? Kuule! Vanaema vist ei vasta. Äkki ta ei kuule? Vanaema! Ei vasta. Mis edasi saab? Ta hingab üldse. Asi muutub jamaks. Saab ole, saab. Ei vaba. Ta ei ole kuulda. Vahepeal vaatan, et vanaemal on juba jääb tuul jahasid. Nii, vaata, kes tuli. Suusi saateta. Ma praegu annan, et teate, milline see pulss nupul on. Ma ei tõtud. Vaheldu võidu. Tunned praegu? Jah. Ta näed otsa saad. Oi. Kõtta palju. Ja nüüd rüstuvad, siis hakkame nüüd alama. Jah, punkt teist puhu. Saab puhu. Pane see käes kõrgi niimoodi. Nii. Ja siis suurud nina võimi. Jah, võtta lõua luust ja niimoodi. Ja ära seda suru mingis suunas, lihtsalt hoia nimi. No. Sa katta oma suuga tema suu. Ära tõmba suud lahti. Lasta olla loomulikus. Niimoodi. Vana võiks juurde. Nii. Kule ette poole. Sina võiks juurde. Neli, viis, kuus, seitse. Sa võib jääb tuua äärega, et tema kuulab. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nüüd võiks väga hästi. Et selles suhtes on oluline, aga veel, aga ta ellu ajas. Et kindlasti tasub ka seda meeles pidada, et siin antud juhul vanaema ei loe teile, et mitte korda südamas saab. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Teeme vahetuse ka. Oma kaeva numarist välja otsida. Ei ole midagi. Vanaema on neil kange mõtte, et tema... No põhikult on. Tema lihtsalt tahab näha, et... Mängib natukene. Simuleerib. Et kas te nüüd aitate ta edast välja või mitte? Nii. Ikka sama vanaema veel, aga pole, et need elumäki on tõesti. Jah, käsi oli õigest. Selle tervale. Nii, et teine vist võtab nii kinni ja siis, jah. Väga hästi, et oota, lasta ühe võrra veel, jah. Aga on nii on liiga aidata. Teise, kohe tuleks. Kolm, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, kümme, üksteist, kaksteist, kolmteist, neliteist, viisteist. Vanaema tõsid püstitud tänks, et näe, pannkoogid on seal. Aga aitäh, minu poti!